Esɔvi. Mawu be vi vi. Bonjour na mi ɖeke mi fɔ ɖo mi sɔ be dɔe mi gba va ɖoe. Egbea egbe be sujet ke ŋti mi la ƒoƒo sɔa ye nyi be ɖeke mi ma vɔ̃ na ne sɔ ke gbãnɔ. Ɖeke mi na te wɔ ɖo ye mi la nɔ confiant le miabe agbe me ne mi lea présent ke me mi lea mia te vivre à plein parce que sɔ ke gbãna mi mle vɔ̃ nɛ o. Tutugbã ŋke nana ye mi vɔ̃na ne sɔ. Ŋke nana ye sɔ ke gbãna mi nɔna dzi ɖe ƒom nɔna mía si ne sɔ ke gbãnɔ. Tutugbãtɔe nyi be mi ɖo control ɖo sɔ dzi o. Mi ɖo control ɖo nuke la dzɔ sɔa, mi ɖo control ɖe kpe ɖo dzi o. Esɔa mi la fɔa, mi ma fɔn oa, mi ŋkpɔ nyɔ. Mi la te yi dɔa mea, mi ma te yi dɔa me oa, mi ŋkpɔ nyɔ. Parce que wo la te fɔn fa be ya do zo ne hũa, hũa ŋdza xɔ zo. Ne hũa mu xɔ zo oa ɖe, donc wo ŋdza te yi dɔa me o ɖe, donc wo ŋɖo control ɖo esɔ ke gbãna dzi o. Ne ka vegɔn ke me ma gblɔ be vɔvɔ̃ nɔna mía me ye mi ŋte vona le mía ɖokuiwo me sɔ ke gbãna ɖona vɔvɔ̃ na mía. Evegɔn ye nyi be ne míabe présent ke me mi le fifia ne guda na mía, mi ŋgba ɖo alternative bu o kɔa choix bu ŋgba le mía si le míabe agbea me o. Mi ŋgba ɖo choix bu o. Nu ke mi le wɔ egbea, edɔ ke me mi le yia kafla, ne dɔa ŋgba va nyo alo dɔa produit ho leke wo gblɔ nɛ nɔma, asia ŋgba va le sɔ sigbe ɖeke be le sã nene oa, mi ŋgba ɖo nu bu ke mi la trɔ kpaŋkɔ eye nana be esɔ ke gbãna ɖona vɔvɔ̃ na mi. Etɔ̃gɔa, mi vɔ̃na parce wopa vɔvɔ̃ ɖo lãme na mi. Wopa vɔvɔ̃ ɖo lãme na mi. So na míabe dzilawo kpɔ ga ɖe mɔwo la be nɔ tɔwò via dzi. Mi sena expression ma souvent abe nɔ tɔwò vitukuia dzi. Fi ke ose le kpɔ be famille aɖeke me tɔwo nyina hadzitɔ. Fi ke ose le kpɔ be ame yawo nyina agbede o. Donc eke wowɔ sɔ fiẽ wa ye wole wɔ wa. Donc ewa nana be vɔvɔ̃ ɖe nɔna míabe lãme ne mí dzila ese ye nu bu kee míabe ame kewo be entourage mí nɔa wo mu wɔe mí kpɔ kpɔ oa, mí vɔ̃na kɔa. Mí vɔ̃na ne nene be nuwo. Donc ewa nana be vɔvɔ̃ nɔna lãme na mí. Enegɔa enye bena vɔvɔ̃ nɔna lãme na mí parce que mí vɔ̃na be mí la gẽ. Mí vɔ̃na be nu yi gbe mí toa enua ŋdza marche o. Eye na be vɔvɔ̃ ɖe nɔna lãme na mí. Donc, bref, nu kewo nya kpɔ be nana be míabe futur a ɖona vɔvɔ̃ na mía ye wa. Ne kea, ɖeke míawɔ ɖo ye nene be nuwo wa, woma gba nɔ ɖo vɔvɔ̃ na mí o. Ye nana be míate vivre à l'aise ye míate préparer míabe futur a nyuie ɖo. Tutu gbãtɔ ke nya kpɔa ye nyi be wɔmɖo la wɔna nu ɖeka o. Ne fi ke wòle wɔ nu ɖeka lea, ye wòle anɔ vɔ̃ be ne gblẽa ye tsi dome. Vɔa ne fi ke wò tante ya, tante ya, tante ya, wòle, wòle, wòle poursuivre nu, enu si be ame eve, ame etɔ̃ ɖo dua, j'espère que kokokoa eɖe koko la nyɔ le eme. Eye ne woava gblẽa, au moins wògba nya nu buwo wɔwɔ le agbe me ke wòle ate trɔ kpaŋkɔ fa. Donc ame nene be amewoa, wonɔna un peu joyeux, wonɔna à l'aise sɔwu ame kewo nya nukui ɖeka pɛ wɔwɔa. Donc evegɔa, ne míaɖe vɔvɔ̃ le lãmea, ye nyi be préparation. Athlètewo keŋ gbɔ la yi enua compétition wo se préparer na. Nene ke ne wodza yi examen wo la se préparer. Wo ŋutɔ la gblɔ be o ne glo ne da ye la nɔ cinq premier me. Imprévu va va na lo vɔa wo ŋutɔ la se préparer keŋ gbɔe la yi. Wo le ŋkɔ na ame ke mu wɔ préparation ɖe kpe oa. Ame ke mu wɔ préparation ɖe kpe oa ne ɖo examen be xɔa mea vɔ̃vɔ̃ dza nɔ lãme nɛ. Alo ne be ekpɔ suivant aɖe ke sẽ na tame viɖea evɔ ela fitsi la enu la dze edzi ŋutɔ ya ema te passer examen ŋutɔ tsã fa. Donc préparation ele veve ɖe ŋutɔ. Etɔ̃gɔa ke la ɖe míabe vɔ̃vɔ̃ le lãmea enyi be mí ma nɔ wɔ nu ke ame sia ame wɔna kpo be ah eya kpoe la te na wò la marcher, eya kpoe la la marcher ya. Míatsã míadi emɔ ke la marcher na mía ŋutɔ mía sortir des sentiers battus quoi. Wogblɔna be ŋku fɔkplɔ ame ɖona gbe o. Vɔa ne wòle zɔ mɔdodoa dzi ye wòmete le fɔkplɔa gbeɖegbeɖe oa ɖe, Amewo la ɖo gbea me. Donc míatrɔ nene be citation bena ɖe ame ɖo gbea eye fɔna kloa. Ame ke ɖo gbea eye fɔna kloa. Mi ma gba nɔ te ɖo mɔdodoa dzi be kloa la va so mɔ míafɔ. Donc wogba gblɔna tsã le míabe degbe me bena ɖe be etɔmeyitɔa eye kpana eye gbana ze. Donc ne wobɔbɔ ɖe axome be yele vɔ̃ be yela va yi gbã zea, womedza ku si, womedza yi tɔa me gbeɖe kaka va ku si agbɔ va va ŋu ɖe alo ava li o ɖe. Evɔ ɣleti ɖi enu veve wɔ. Donc ne va ɖo ga ɖe mea, ne enua eva le veve ɖe kpɔ be veveze me ye woɖanɛ ɖe. Donc video vitukui ya masɔ encourager mi be mi ŋgba nɔ laisser facilement. Mia poursuivre miabe rêve wo. Mia se préparer à fond ne mia évoluer le agbe me. Akpe na mi. Bye bye. Mia like video nya, mia share, mia subscribe, ela kpe ɖe ŋutinye o. Bye bye.